Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1 Topic 11 Éadaí agus Siopadóireacht Level A1 Topic 11 Clothes and Shopping. Leibhéal A1 Topic 11 Rannóg 1 Cineálacha éadaí éagsúla ag díriú ar bheith ag labhairt. Level A1 Topic 11 Section 1 Different types of clothing focusing on speaking. Le múineadh, cineálacha éagsúla éadaí a ainmniú, Naming different types of clothing. Cineálacha éagsúla éadaí, different types of clothing. Seo é Colm, this is Colm, agus féach ar a éadaí, and look at his clothing. Léine, a shirt, léine. Repeat it after me. Léine, léine, léine. Geansaí, a sweater or a jumper as we call it in Ireland. Geansaí. Repeat it after me. Geansaí, geansaí, geansaí. Bríste, pants or trousers. Bríste. Repeat it after me. Bríste, bríste, bríste. So we have léine, geansaí agus bríste. Seo í Aedín. This is Aedín. Blús, a blouse, blús, abair é, say it, blús, blús. Cóta, a coat, cóta, cóta, cóta. Sciorta, sciorta, a skirt, sciorta. Riteoga, riteoga, tights, riteoga, riteoga. Seo í Sorcha, this is Sorcha. Hata, a hat, hata, hata, hata. T-léine, a t-shirt. We've already had léine, a shirt, T-léine, a t-shirt. T-léine, T-léine. Gúna, a dress. Gúna, gúna. Hata, T-léine agus gúna. Seo Colm arís, here's Colm again. Tá léine agus bríste ar Cholm. Tá léine agus bríste ar Cholm. So Colm is wearing a shirt and a pair of pants, or there's a shirt and a pair of pants on Colm, literally. Tá léine agus bríste ar Cholm. Tá geansaí air freisin agus bróga. He also has a sweater and shoes. Bróga, shoes. Bróga, shoes. Tá geansaí air freisin agus bróga. So freisin means also or as well. Tá geansaí air freisin agus bróga. So repeat after me. Tá léine agus bríste ar Cholm. Tá geansaí air freisin agus bróga. Agus leanann séimhiú ar an réamhfhocal ar. So the preposition ar puts a séimhiú on the initial consonant. So a séimhiú follows the preposition ar. And you'll see we have that highlighted in red here in Cholm. Tá léine agus bríste ar Cholm. An cuimhin leat aon áit eile ina n-úsáidtear an réamhfhocal ar nó na forainmneacha réamhfhoclacha orm, ort, air, uirthi? Do you remember any other place where we use the preposition ar or the prepositional pronouns orm, ort, air and uirthi? Bain úsáid, Baineadh úsáid astu i dTopaic 10, Tinneas agus Gortuithe. Mar shampla, so we use them or they were used in topic 10, injury and illness. For example, tá slaghdán orm, tá slaghdán orm, or tá tinneas cinn air, tá tinneas fiacla uirthi, tá tinneas cluaise ort. So we also use them in that situation. Agus Aedín arís, cad atá uirthi? What is she wearing? Tá sciorta agus blús ar Aedín. Tá sciorta agus blús ar Aedín. Tá riteoga uirthi freisin agus bróga. Tá riteoga uirthi freisin agus bróga. So Aedín is wearing a skirt and a blouse. She also has a pair of tights and shoes. Tá cóta uirthi. She's wearing a coat. Tá cóta uirthi. So have you repeat these after me. Tá sciorta agus blús ar Aedín. Tá riteoga uirthi freisin agus bróga. Tá cóta uirthi. Agus anois Sorcha, and now Sorcha. Tá hata ar Sorcha. Tá hata ar Sorcha. Tá gúna uirthi freisin agus T-léine. Tá gúna uirthi freisin agus T-léine. Tá stocaí uirthi. Tá stocaí uirthi. I'll have you repeat them after me. Tá hata ar Sorcha. Tá gúna uirthi freisin agus T-léine. Tá stocaí uirthi. Agus uair amháin eile le Colm, one more time with Colm. I'll have you repeat them after me. Léine, geansaí, bríste, bróga. Agus anois, abair liom, tell me. Cad é sin? Bríste. Cad é sin? Léine. Agus cad iad sin? Bróga. Geansaí. Abair i mo dhiaidh, repeat after me. Tá léine agus bríste ar Cholm. Tá geansaí air freisin agus bróga. And of course you could mix these up and put them in different order. And now it's your turn. Déan cur síos ar a bhfuil á gcaitheamh ag Colm. Describe what Colm is wearing. Agus rachaimid siar ar Aedín. We'll go over Aedín one more time. Blús, cóta, sciorta, riteoga, bróga. And now your turn. Cad é sin? Cóta. Cad é sin? Bróga. Sciorta. Blús. Riteoga. Agus anois, abair i mo dhiaidh, repeat after me, tá sciorta agus blús ar Aedín. Tá riteoga uirthi freisin agus bróga. Tá cóta uirthi. Anois, déan cur síos ar a bhfuil á gcaitheamh ag Aedín. And now describe what Aedín is wearing. Agus Sorcha. Hata, T-léine, gúna, stocaí. Agus anois, abair liom, tell me, cad é sin? Stocaí. Agus é sin? T-léine. Hata. Gúna. Agus anois, déan cur síos ar a bhfuil á gcaitheamh ag Sorcha. And now describe what Sorcha is wearing. Cé hé mise? Who am I? Éist liom ag déanamh cur síos ar a bhfuil á gcaitheamh agam. Listen to me describing what I am wearing. Beidh ort ainm an duine a thomhas trí éisteacht leis na cineálacha éagsúla éadaí atá á gcaitheamh agam. You will have to guess the person's name by listening to the different types of clothing I am wearing. Mar shampla, tusa Colm, nó tusa Aedín, nó tusa Sorcha. You're Colm, you're Aedín or you're Sorcha. Cé hé mise? Who am I? Tá gúna agus T-léine orm, tá stocaí orm agus tá hata orm. Cé hé mise? Tá gúna agus T-léine orm, tá stocaí orm agus tá hata orm. Is mise Sorcha. Cé hé mise? Tá léine agus geansaí orm, tá bróga orm agus tá bríste orm. Tá léine agus geansaí orm, tá bróga orm, tá bríste orm. Is mise Colm. Cé hé mise? Tá cóta orm, tá bróga agus riteoga orm, tá sciorta agus blús orm. Tá cóta orm, tá bróga agus riteoga orm, tá sciorta agus blús orm. Is mise Aedín. Abair liom cad é sin? T-léine. Bríste. Bróga. An raibh an ceart agat? Were you correct? Agus cad iad sin? And what are these? Sciorta. Gúna. Cóta. Conas ar éirigh leat? How did you do? Agus ceann nua duit. Láimhíní. Láimhíní. Gloves. Láimhíní. Lámh is a hand. Láimhíní. Gloves. Stocaí. Hata. Abair liom cad iad sin? Tell me what these are. Sciorta. Gúna. T-léine. Cóta. Bríste. Cad é sin? Láimhíní. Bróga. Hata. Stocaí. Anois, déan cur síos ar a bhfuil á gcaitheamh agat féin. Describe what you yourself are wearing. Mar shampla, tá bríste agus blús orm, tá cóta orm, tá bróga orm. I'm wearing pants and a blouse, I'm wearing a coat and I'm wearing shoes. Má tá níos mó foclóra uait, bain úsáid as folklore.ie nó teanglann.ie. If you need more vocabulary, you can use folklore.ie or teanglann.ie. Beidh an bhileog cineálacha éadaí éagsúla uait don ghníomhaíocht seo. So you'll need the handout different types of clothing for this activity. Féach ar an mbileog. Agus líon isteach na héadaí atá á gcaitheamh acu. So look at the sheet and fill in the clothes that they are wearing. Ansin, ceartaigh an ghníomhaíocht trí fhéachaint siar ar na nótaí. Then correct the activity by looking back on your notes. Beidh an bhileog cineálacha éadaí éagsúla Bingo uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout, Different Types of Clothing Bingo, for this activity. Cineálacha éadaí éagsúla Bingo. Different types of clothing bingo. So this is a group activity. If you are not working in a class or with a study buddy, you can adapt the handout and maybe see if you can label each item of clothing, put each in a sentence, and then write out the sentences. Otherwise, Glaoigh duine amach cineálacha éagsúla éadaí go randamach. So someone will call out a piece of clothing randomly. Má ghlaoitear amach cineálacha éagsúla éadaí atá ar an mbileoga, cuirfidh tú X orthu. So if they call out a type of clothing that's on your handout, you put an X on it. An chéad duine chun X a chur ar na cineálacha éagsúla éadaí ar fad ar a bhileog, Glaofaidh sé amach bingo. The first person to put an X on every type of clothing on their handout is the winner. Put shouts out bingo is é an buaiteoir é and he or she is the winner. Beidh an bhileog ag pacáil uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout packing for this activity. Ag pacáil, packing. Tá tú ag dul go Baile Átha Cliath don deireadh seachtaine. You're going to Dublin for the weekend. Tá a lán pleananna agat. You have many plans. Tá tú chun dul amach le haghaidh dinnéir i mbialann dheas i mBarra an Teampaill. Tá tú chun freastal ar chluiche iománaíochta i bPáirc an Chrócaigh agus tá tú chun dul chuig ceolchoirm in Amharclann Shráid an Bhiocáire. So, you are going out to dinner in a nice restaurant in Temple Bar. You're going to attend a hurling game in Croke Park and you're going to a concert at the Vicar Street Theatre. Níl do chuid pacála déanta agat. You haven't yet done your packing. Cuireann tú glao ar do pháirtnéir agus tugann tú liosta pacála dó. So you call your partner and you give him a packing list for you. Mar shampla, pacáil mo chóta, 2 gheansaí le do thoil. So pack my coat and two sweaters please and whatever else you might need. Ach ar dtús cad a bheidh uait? But first, what do you need? Déan machnamh air agus scríobh do liosta sa bhosca seo. So think about it and write your list in this box. And don't forget mo chóta, mo puts a séimhiú on the following consonant. Agus anois an rólimirt, and now the role play. Ansin cuir glao ar do pháirtnéir. Then call your partner. Bíodh comhrá agat leis agus léigh amach do liosta dó. So have a conversation with him and read your list out. Gabh buíochas leis agus fág slán aige. Say thank you and say goodbye. Ansin, cuirfidh duine B glao ar dhuine A and then partner B will call partner A and reverse the roles. Ná déan dearmad ar mo agus séimhiú. Don't forget mo will add a séimhiú to the following word. For example, mo chóta, mo gheansaí. Luaigh 3 áit mór le rá i mBaile Átha Cliath sna treoracha. So three famous places were mentioned in the directions. Barra an Teampaill, Páirc an Chrócaigh, Amharclann Shráid an Bhiocáire. So Temple Bar, Croke Park and Vicar Street Theatre. Ar chuala tú faoi na háiteanna seo riamh? Have you ever heard of these places? Barra an Teampaill, Temple Bar, Páirc an Chrócaigh, Croke Park. Amharclann Shráid an Bhiocáire, Vicar Street Theatre. Barra an Teampaill, Temple Bar. So it's right there but near the yellow star. Temple Bar usually refers to an area of the city of Dublin. Um, it's on the south bank of the River Liffey. Um, it's a place for trendy night spots and restaurants, and it also has an interesting history. The Temple Bar Pub is a family-owned pub and it's famous for its craic and service and music and it's expensive. Um, they also have a very vast selection of whiskey and beer. So it's quite a trendy tourist spot. Páirc an Chrócaigh, Croke Park. Here we have it up here on north side of North City Dublin. It's the home of Ireland's largest um, sporting and cultural organisation, the GAA or the Gaelic Athletic Association. It is the third largest stadium in Europe and it serves as the principal stadium for the GAA um, where they primarily host uh, Gaelic games, um, most notably the All-Ireland finals for football and, and hurling. Um, they've also held concerts there. Amharclann Shráid an Bhiocáire, Vicar, Vicar Street Theatre is here where the little red pin is. It's a concert and performing arts centre in Dublin, located on Vicar Street. Actually, it's on Thomas Street. The longest running show to take place there is Tom Tommy Tiernan's show Loose, which had a string of like 166 performances, at least according to Wikipedia. Um, Planxty have played there, Bob Dylan played there, Weird Al Yankovic played his only performance in Ireland there, I believe. Cad iad a leithéid d'áiteanna i do phríomhchathair dhúchais? What are similar types of places in your home capital? Agus sin deireadh le rannóg a haon, cineálacha éadaí éagsúla. And that's the end of section 1, different types of clothing. Le múineadh, cineálacha éagsúla éadaí a ainmniú. So, naming different types of clothing. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.